Garampani NH 39 atovar along bus lapen truck ahir ingtangrak pen kachetong ajok bus katevar abang adim along amat apran kedam. Man kedo Karbi Recho Ramsing Ronghang arong chevoi tanglo. Raja Dubi arong along tomon kethepik ajok hem rit kanahokdun. Hongkram arong arat atum karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang aphan kachikimo pon. Aphrangsi pini birta kelang lapen rat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta kethan ponji abang nelimen Sami Josephine Tissopi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Aru niphai 10 arni Borpathar Police Station kaparlo Garampani NH 39 atovar pi along ihum bus registration number AS03BC 4707 Golaghat anat kapangno bom ahut ihum truck registration number AS05 AC 110 pen ahir ingtangrak pen kachetong ajok bus katevar abangphu adim along amat apran kedam. Lapen ke bus along kachethap ongdung passenger atum ahir ingtangrak pen areng husolo. Apran kedamjui bus katevar abangphu amen Babul Ali, Rangajan asor pusi pangthekpon. Lapen ke kadokave areng ahu kesodun atum aphan Kusal Kuwar Hospital alongsi non amat selang ponbom. Karbi Anglong arat aphan isi kanahok the tan khangjanglo. Karlitang Ramsing Ronghang Karbi Recho anghoi ningkan 5 khiponsi alangli arta ningkan 75 ahut anke adon arap aphan che-o tekangsi sangtet cho-endamjuilo. Alangli pirthe dotik ahut recho anghoi chelanapon pame abangphulo. Karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang achor Ka-et Teronpi, asomar Basapi Ronghangpi, Dokpo Ronghang, Laho Ronghang, Rupson Ronghang, Sompa Ronghangpi lapen ke Lokhan Ronghang alanglitum aphan chepamo tekanglo. Lapen anparta Ronghang Rongbong, Rong Arak, Habe Pinpo anparta Nok Terang adon arap do-an aphan chepadi tekang pen arnam plangdundetlo. Alanglitum aphan council pen kerap ing-arpiklang. Lasi asopo akebisi aphan voreng anghoi piponvek nangji pusi Karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang achor Kache Teronpi pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. Achor alangliphan pen arjupon nang. Komantu si labangso kachevoi ino. Merry Christmas. Merry Christmas atum ni. Bang, hadak nelitum dahani si do mati. Anke suong ang onglo jat ka osomar aphan iphan na. Mot ta dari to nang kolam ilo he, anke dak iju to nang thang the dalo. Anke dak Merry Christmas ke bang chevoi juilo. Kopi keso pen vek dolo nang, ni pen ke? Keso ta kekang lo. Ani, apok lo. Iya pen katang iklo. Anke kedap ani kekrok ke, ke bang yang, yang ada lo. Anke nangtum non Karbi Anglong Autonomous Council kechi bom non Doctor Tuliram Ronghang aphan nangtum pen kopi la kachoningripon nangtum ni? Neli kachoningriji ke neli sopo kebi abang ta alo ta pidun ulo. Kehang adun alo bang ulo jong. Lasi alo ta pidun ulo he. Lasi apo amahang do kechitang seta. Sonda akam ke pinang. Alam lo, Council pen tame, Tuliram pen tame, la Teron, kopone sot ni ichok yo. Rupsing Teron. Rupsing Teron tame. La, Tuliram nang damo alu da vanoi pu bom ke, ala ne sopo arisomar abang he. Anke nangpu ta alu te longle. Lasi laso abang ke nanghon thek nangpo pu ajalo. Tuliram aphan ta ne choningrilo. Bihek tihek pen ta ahem si lo porhedun mati. Hajar si porhedunlo lasi lason nangke. Kami akam si kam sa ta pinang ko alam si ne choningri dalo po. Kedamtang Aru niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo Raja Dubi arong along menmen tomon charting kevang ajok penang an hem rit kanahokdun dolo. Rong asor pen kapachini pon ateng ke labangso tomon charting malomso apor anerlo chitim porphai 1 apor malom setame tomon ahiring tangrak ajok chainong jonni thilo. Lapen ke BSNL tower setame krepduplo. Labangso tomon charting kevang pen ongdung hem rit kanahok pon dolo. Tomon kethe pen ahem arit kanahokdun arat atum KAAC along kachari bom kethe keding atum aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Pawan Kumar Roy atum aphan nangrapdun tha pusi kesung kephodet arat atum chiningri pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang bangso apirthe pen che-o tekanglo pu pen Karbi Anglong arat atum aning munduk chepipon renti. Lapusonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Hongkram arong arat atum penta Karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang aphan chikimodunsi milur kaipon pen akarjong rengdok rengni pen pedodunlongji aphan Arnam along hirjume hangpipon. Labangso kachikimopon asai along abarim MLA Mansing Rongpi, Vothatlangso LAMPS Chairman Sarmen Teron, Bidya Sing Terang lapen ke Hongkram arong arat atum chetongdun. Rokom pensi itum riso basa pensi milur pekaidun suluna. De inte ho. Ai to. Karbi Recho henlo Karbi akhei aphan karjap pithip abangphulo. Lapuson Karbi akhei along setame Karbi arecho kedokok ajoinesi Karbi nim rokom jutang jubat kedo-i longlo. Lasi Karbi akhei atum Sixth Schedule pusitame kachipu-i longlo. Jongsi Karbi akhei angbong pen lapuson recho hokdamde lapen ke pavedet le putangte isi general akhei asonsi dodun nangkokpo. Aron atang bisar kedar setame bang aron atangsi rimdun nangkokpo. Lasi Karlitang Karbi Recho Ramsing Ronghang so apirthe pen heloving sangte acho-en damjui puvoiphit setame puthot kaprek abangphu aphan Karbi Recho kechoji atheng ri pen recho anghoi pachehon thuvek nangji pusi MLA barim Mansing Rongpi pen ningjepon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pen ilitum arong hang nindol Karbi Recho lo. Kong basan lo. Chingvoi lo pini. Abirta kelong pen masi dak Hongkram arat atum chingvoi chingrum si dak. Henlo aning ke-oi pen jat pen seta chomme phangme pu-i aphan Ramsing Ronghang aphan pini dak ke chikimo lo. Lapen dak ninghong ta la recho ba rechopi kachevoi lote monit ke lakoi la amekar methur atum an ke aning iduk pu abang, aning ke-oi pu abang dolo. Arji dingve lang, chuning het lang, chiti achiklo, ha England lo, Britain lo, arechopi Queen Elizabeth the Second chevoijui. Hadak ta rong kapedo pini arji dingklui. Lapen hadak abang ke arechopi abang thilot aphi asopo abang recho chodun serak lo. Lapen arnisi het lang, non la Aru achiklo niphai 6 arnisi arakom ichu. King Charles the Third pu abang. Dak abang ke ilitum abang ke kaprek arong hang lindok hadak arakom chuchitik ke hadak ke Kathar Bura si dopo, lapen kadokave do chedonpo. Lapen lahui abang ke ilitum anim rakom jutang jubat dotik si Karbi atum ke khei kangthim pusi pulong. Lahui le kevir lote anpar ke ilitum ke achom therep aphang therep mandatpo. Longri longpat havar hapat ta avedetpo. Longri dokok pusi recho ta dolo ilitum. Lasi la longri isi an ke kadokave amekar methur noi, habe haren noi, rong asar rup asar noi, achom asar aphang asar noi. Je ilitum arecho akong basan, wak kethene akong basan pusi pu. Hala chevoijuilo, ning duklo. Lapen prapjin pen arecho atheng abang ke do kedolo sita chelon jotji aphan ilitum dosrak nangpo, athe akejoi pedo longle. Lapen ilitum la longri longpat dokoksi, arecho dokok pusi ilitum aphan ke hala British atum kedo ahut ta excluded, partially excluded areas pusi dak abang ke nangparlo ponpedetlo. Ilitum emethang abisar kidar, emethang ajutang jubat do, emethang pindeng sumpot do, emethang alam aki do pusi khei kangchinlo, khei barim pusita, khei so pusita. Lahui dokoksi aphi ke constitution drafting ahut Bharat swadhin longdet aphi, independence aphi, ilitum aphan ke Sixth Schedule pu abangsi nangkipilo. Laso Sixth Schedule kelong ke ilitum dak recho do, ilitum longri do, longpat do, havar do, hapat do, rong asar do, rup asar do, dak emethang bisar kidar do pusi dak abang ke emethang chari. Pini abirta ponsi kangton pon-iklo, kardom.